Ya mucii wa Kithuri wa kuuma ntere cia Muthambi ni ukuromba kioto kia mwana wao wa miaka 12 uria makuuga abithukirwe ni antu matikumenyekana ntuku ya Alamisi aumite kithiini. Kuringana na antu ma mucii, mwana uyu aumite thokoni ya Karigini, baria atirimanie na athukangia mama maria matigire makumwikira banja kiri cunci cia mwiri cia uciari na nkinyagia kumutunya mutu uria ari akuthia na nkinyagia mbeca iria atigaritie. Martin Mugambi atwambiririe na inu cia kiao. Uyu nu ukinyire na nkinya mukayo uu wa rwaka na nkinya ururu uu wa mwana wa mianka 12 kuuma ntuura ya Kithiru wa Ndia Muthambi kiri gicigo mbunge kia Mara. Kugitwikikanaga kaana gaka gakaiji gagakabirwe na gukabwa ichunchi bia urume, na enyangia bara bagatunyaga mutu na nkinya mbecha ira gatigarite gagutumwa kithini ntere cia Karigini mbari wa inu. Ndamutuma kuthi kuthia Karigini acokete, nirio antu bairi baumirire guntu kwari na kaua, bakineja bakinamuringa nthi, bakinambiria kumukuranga sehemu ciae cia siri. Nio kuuma au ni nyaririkite mono, ona nturi bakwa batimamaga. Tugitindaga kumwira cibitari na ntino cumuni. Nio riu nio na nika ndi mwinyiriku ona mwanka thaa ino. Kuringana na ng'ina muciari atumite kaana gaka gakaiji kuri ntugu ya Jumatano thoko ya Karigini kuthia mutu, indi karakabirwa na antu bara gataumburite na kuburwa na nkinya kwinywa nturume. Riu kuri kaana gaka gatumitwe ni ng'ina kathi kuthia, nikenda gagauka kari karuta, kari kanange mugu ndonire ge kanange. Ni igoro nirio ndejire ndegua ta kurira, nontu ni ndaririre buuma na ngikarugira ucuru ka ndariraga. Nderira mwana ona atikumba kuthi no anini. Gioto na nkinya aki ya kaana gaka mwanka imunthi itonekete na enyangia bako batagwatikanite. Kuthi gutua mata kuria na nkinya kuthi kioro gwa kaana gaka ithina ntheri, ara ukaraga akiugaga mbu nururu utugo na muthenya. Na ni ndi muturi utuku ona ntamami na mwana uu atwangaikitie mono, nontu mwana uu ona wamuraira mwiri guku no umucaurange nkunyu cia kwina rukunyu arutitwe. Mwana uu siri iu, sehemu iu ya siri naumizitwe mono mono, na ni nkuria teromba inanu ni serikali nitugwatirie nontu uma ta uma ona ni ndi muciari kugatuka ugu ona ntiumba kuumaga ndiite Karigini. Kuringana na au karara buria antu baukabirwa bakiruragirwa. Ntura ino uju twe wa mbere gukabirwa na enyangia mbari inu. Aturi bakiugaga uguaya bunene i kagita karia muntu akumagaruka kuthi ndukani utuku. Kuinywa, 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 kuinywa. Bagiacuna mbia na mutu. Riu gaeta kau gerwa kairitu berwa bakarurite mauntu makari aja. Na umenye o guku kwina suspect, igu suspect tutubere mariitwa. Kuri bo. Baba barutaga wira buu. Turuga tio, kiria tukuromba, ona anene baa twina manyumba kumi, ona ba anene ba sabusibo na mbi na mbi, nteto ino batie ngano kabisa, kabisa, kabisa. Tugwate antu baba barutite wira bubu. Na tucoke tumee baba ukabira antu na, nontu barutite wira bubu ukabira antu bakibariagira karara. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.